بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хварав чиясул ясалъги, гьединго хварав чиясул васасул ясалъги, хварав чиясул яц эбел-эмен цадахъ йикӀа гъой яги эмен цадахъ йикӀа, гьей гӀасабияйлъун, ай гъой жудой бутӀа бихьизабурал чагӀазе ирсги кьун хутӀарал босулейлъун гьаюлин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Аллагьас Къуръаналда жанир бутӀа чӀезе гьарбураб ирсалъул къадар бугин абун, анлъго, тӀоцебесеб лъабго бутӀаги абун кӀиго бутӀа, кӀиабилеб кӀиго бутӀаги абун цо бутӀа, гьединго ункъо бутӀаги абун цо бутӀа, гьединго микьго бутӀаги абун цо бутӀа, гьединго лъабго бутӀаги абун цо бутӀа, гьединго анлъго бутӀаги абун цо бутӀаги. Гьеб лъабго бутӀаги абун кӀиго бутӀа букӀунин абун, ункъоязе букӀунин абун, кӀигоязе жеги цӀикӀкӀун жал ругонани гьел ункъоял, тӀоцебесей, гьел ункъазулго гьей кколин абун хварав чиясул яс, гьелъиеги лъабго бутӀаги абун кӀиго бутӀа бихьизабулин абун, гьединго хварав чиясул васасул яс, гьелъиеги лъабго бутӀаги абун кӀиго бутӀа бихьизабулин абун, гьединго хварав чиясул эбел-эмен цадахъай яцги, гьединго ункъабилеб жодое лъабго бутӀаги абун кӀиго бутӀа щолел эмен цадахъай хварав чиясул яц, гьейги йигин абун. Амма гьагъал хварав чиясул яс йикӀа, хварав чиясул васасул яс йикӀа, хварав чиясул эбел-эмен цадахъай яги эмен цадахъай яц йикӀа, гьел гӀасабияллъун, ай ирсалъул бутӀа жодое бихьизабурал чагӀи, гьезие ирсги кьун хутӀарал босулейлъун гьарулин абун, хварав чиясул вац вугонани, гьев вацас гьел гьарулин абун гъодинан хутӀарал босулейлъун, амма хварав чиясде гӀагарав вукӀиналъул рахъалъанги гъов вац, гьединго даражалъул рахъалъанги жив гъозехун бащатав куцалда вугонани, ай гъол яц йикӀав хварав чиясул яги яс йикӀа, яги васасул яс йикӀа, гьездехун бащатав куцалда вугонани гъов хварав чиясул вац, гьеб мехалъ хутӀараб босулеллъун гъос гъол ясал гьарулин абун рехсон арал. Гьединго нехеца цӀалана, цинги хутӀараб босулейлъун гьаюларин абун хварав чиясул васасул васас хварав чиясул яс, гьединго хварав чиясул васасул васасул васас хварав чиясул васасул яс, щегорелъи даражалъулъ гьел ращалъа рукӀунгутӀиялъе гӀоло. Гьединго хварав чиясул эбел-эмен цадахъа вацас ирс босиялдаса нахъего чӀвалин абун хварав чиясул эмен цадахъай яц. Гьединго хутӀараб босулейлъун гьаюларин абун хварав чиясул эмен цадахъа вацас хварав чиясул эбел-эмен цадахъа яц. Хварав чиясде гӀагар рукӀиналъул рахъалъан гьел ращалъа рукӀунгутӀиялъе гӀоло, даражалъул рахъалъан ращалъал ругонанигицин. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وعصب الأخريين، أي الأخت لأبوين أو لأب الأوليان، وهما البنت وبنت الابن». Нехеца рехсон арал кӀиялго ахирисей, ай, нехеца рехсон рукӀана хварав чиясул ясги, хварав чиясул васасул ясги, хварав чиясул эбел-эмен цадахъа яцги, гьединго хварав чиясул эмен цадахъа яцги. Гьелел ахирисел кӀиялго, ай, хварав чиясул эбел-эмен цадахъай яцги, гьединго хварав чиясул эмен цадахъай яцги, Жодое ирсалъул бутӀа бихьизабурал чагӀазе бутӀаги кьун хадусан хутӀараб босулеллъун гьарулила, хварав чиясул нехеца рехсон арал тӀоцебесел кӀияцаго, ай, гьел кколела хварав чиясул ясалъги, гьединго хварав чиясул васасул ясалъги. Хварав чиясул ясги йиго, хварав чиясул васасул ясги йиго. Гьединго хварав чиясул яцги йиго эбел-эмен цадахъа, гьединго эмен цадахъа яцги йиго. Гьагъалагъай кӀияйго яц, эбел-эмен цадахъа яцги, эмен цадахъа яцги хварав чиясул, легьей, ирсалъул бутӀа жодое бихьизабурал чагӀаз гьебги кьун хутӀарал босулеллъун гьарулела, хварав чиясул ясалъги, гьединго хварав чиясул васасул ясалъги. ومعنى أن الأخت لأبوين أو لأب مع البنت أو بنت الابن تكون عصبة. Нехеца гьабсагӀат бицараб жоялъул магӀна бугин абун баян гьабулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ХӀакълъунгойила, эбел-эмен цадахъай хварав чиясул яц, яги эмен цадахъай хварав чиясул яц. Гьел ругонани, гъо хварав чиясул ясгун цадахъ яги хварав чиясул васасул ясгун цадахъ, гьагъал эбел-эмен цадахъай яц йикӀа гъой, яги эмен цадахъай яц йикӀа, гьагъа яц жий йикӀунела гӀасабиялъун, ай, жодае бутӀа бихьизабурал чагӀазе бутӀа ирсалъул кьезеги кьун хутӀарал росулеллъун гьагъа яц йикӀунел, эбел-эмен цадахъай яц йикӀа гъой, яги эмен цадахъай яц йикӀа, ай, хварав чиясул яс, яги хварав чиясул васасул ясгун цадахъ гъол ругонани. فتسقط أخت لأبوين اجتمعت مع بنت أو بنت ابن أخا لأب، كما يسقط الأخ الأخ لأب. Цингийила эбел-эмен цадахъал яцалъ тӀаса ккезабулела, ай ирсалдаса нахъе чӀвалела. Гьей, эбел-эмен цадахъай яц, жий данделъун йигонани хварав чиясул ясгун цадахъ яги хварав чиясул васасул ясгун цадахъ. Хварав чиясул васасул ясги йигонани, гьединго хварав чиясул эбел-эмен цадахъай яцги йигонани, хварав чиясул эмен цадахъа вацги вугонани, гьеб мехалъ гьев эмен цадахъа вацасе щолеб бутӀа нахъе рехулел, гъосие бутӀа щоларел ирсалъул. Ай, эбел цадахъа яцалъ гьев тӀаса ккезавулел. Гъов хварав чиясул эбел-эмен цадахъа вацас, хварав чиясул эмен цадахъа вацасе щолеб бутӀа тӀаса ккезабулел гӀадинан. Ай, хварав чиясул руго гъос нахъе тун жиндир эбел-эмен цадахъа яц. Гьединго хварав чиясул ясги йиго, яги васасул ясги йиго. Гьединго хварав чиясул эмен цадахъа вацги вуго. Гьагъай хварав чиясул эбел-эмен цадахъа яцалъ эмен цадахъа вац тӀаса ккезавулел. ونصف فرض خمسة لهن، أي لمن ذكرن حال كونهن منفردات عن أخواتهن وعن معصبيهن. Гьанже хварав чияс нахъе тараб боцӀиялъул кӀиго бутӀа гьабун цо бутӀа гьеб букӀунела щугоязе, щугоязе букӀунела бихьизабураб бутӀалъун. Нехеца рехсон арал чагӀазе букӀунела, ай, хварав чиясул ясалъеги, хварав чиясул васасул ясалъеги, хварав чиясул эбел-эмен цадахъа яцалъеги, гьединго хварав чиясул эмен цадахъа яцалъеги. Гьеле гьел ункъазего букӀуна хварав чияс нахъе тараб боцӀиялъул кӀиго бутӀа гьабун цо бутӀа, амма гъол нехеца рицарал, гьагъа ясги хварав чиясул, хварав чиясул васасул ясги, гъосул эбел-эмен цадахъа яцги, эмен цадахъа яцги жал ругонанани гӀаденна ругеллъун, ай цадахъ цоги яс гьечӀонани хварав чиясул, жийго цохӀо йиго яс, яги хварав чиясул яц йиго, тӀокӀа цадахъ яц гьечӀо, яги хварав чиясул васасул яс йиго, тӀокӀа цадахъ хварасул васасул яс гьечӀо. Гьеле гьединан гӀаденна ругонани, гьеб мехалъ гъозие кӀиго бутӀа гьабун цо бутӀа букӀун. Гьединго гъол рукӀине ккола жал гӀаденна ругеллъун, жал бихьизабураб бутӀа жодое кьолел чагӀаз бутӀаги кьун, хутӀараб босулездасан гьарулел чиги гьечӀонани. Мисалалъе босун, хутӀараб босулевлъун гьавулин абун букӀана нехеца, вац вугонани гъозде баччахъи гьабулев. Гьединан вац гьечӀонани, гьев вацасдасаги гъол гӀаденна ругонани, гьагъал яс йикӀа хварав чиясул, яги васасул яс йикӀа, яги эбел-эмен цадахъа яц йикӀа, яги эмен цадахъа яц йикӀа, гьединан гӀаденна жа ругонани, гьезие щола хварав чиясул боцӀиялъул кӀиго бутӀа гьабун цо бутӀа. Гьеле гьел ункъалго руго жодое кӀиго бутӀа гьабун цо бутӀа щолел. ولزوج ليس لزوجته فرع وارث ذكرا كان أو أنثى. Гьединго дов хварав чиясул кӀиго бутӀа гьабун цо бутӀа щолел чагӀи руго рос. Хварай чӀужуялъул росасе щола, гъой, гъосул хварай чӀужуялъе гьечӀонани тӀинчӀ жинца ирс босулев. Ай, гъолъие вас яги яс гьечӀонани ирс босулев, гьебмахалъ гъой хварай чӀужуялъул росасе щола гъолъул боцӀиялъул кӀиго бутӀа гьабун цо бутӀа. وربع فرض اثنين له أي للزوج معه أي مع فرعها. Гьанже хварав чиясул ункъо бутӀа гьабун цо бутӀа щолев гьеб бихьизабурав чи, гьев вугела кӀиго чи. ТӀоцевесеб иргаялда хварай чӀужуялъул росасе щола, гъов роскун цадахъ гъолъул тӀинчӀ бугонани ирс босулеб. Ай хварай чӀужуялъул ирс босулев вас яги яс йигонани, гьебмахалъ гъолъул росасе щола ункъо бутӀа гьабун цо бутӀа. وربع لها أي لزوجة فأكثر دونه أي دون فرع له. Нехеца абун букӀанаха, хварав чиясул ункъо бутӀа гьабун кӀиго бутӀа щолел чагӀи кӀиго ругин абун. ТӀоцебесеб иргаялда хварай чӀужуялъул ирс босулев чи вас яги яс йигонани росасе букӀунин абун. Гьанже кӀиабилеб ункъо бутӀа гьабун цо бутӀа щолел чагӀазул гьей йигила чӀужу, чӀужуялъе щола рос хвараб мехалъ, цо яги кӀиго яги ункъо ругонани гъол батӀалъи гьечӀо гъой чӀужу, гьей ункъазулгоцин букӀуна ункъо бутӀа гьабун цо бутӀа хварав росасул боцӀиялъул. Амма гъов росасул гъо нахъе тарав ирс босулев цинги вас яги яс гьечӀонани, гьебмахалъ щола гъосул чӀужуялъе, ай хварав росасул чӀужуялъе цо йигонаниги ункъо йигонаниги батӀалъи гьечӀо, ункъо бутӀа гьабун цо бутӀа. وثمن لها أي للزوجة معه أي مع فرع لزوجها. Гьанже микьго бутӀа гьабун цо бутӀа лъие бихьизабун бугебин абунани хварав чиясул боцӀиялъул ирсалъе, гьеб хварав чиясул чӀужуялъе букӀунила. Ай, гъой чӀужугун цадахъ хварав чиясул ирс босулев вас яги яс йигонани. Хварав чияс вас яги яс нахъе тун вугонани, гьебмахалъ гъосул чӀужуялъе щола микьго бутӀа гьабун цо бутӀа, гьелъие букӀунила гьеб. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца ирс бикьулаго, гьелда нилъ разилъизе тӀахьада рекъон гъо битӀун бикьулеб бугонани. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.